Masigi makata basinda aikoin uba fanglibasi Tony su mahaki comedy gang adung manakta lai. Comedy gang adru mahana nupa amathi wahadun hare. Wahaduta matamda makoin haraklibasi. Mama thakti nang nupi dubo nangi nusinabani haidun hare. Madudagi di nupi dubo nang amu marup sanare. Marup sanaraba matungda nang amu mahapo lovely friend amu hele. Hauzina mu mahakida murda nupati wahisibu kamai tobo no haidun hangi. Yada tawrini haidun Tony hare. Madudagi di fare adu taragadi nupa adu thirasi karma makalgi nupa pami haidun hangbo matamda nupa adu sagol dawna tawgadabani haidun hare wahiduta matamda mafam madu leriba gunda amana karino nupi dubu sagola mahakna kaigidamukta sagol pamliba haidun hangi madagi Tonyna khangdi nupa thiuso haiduna mahaksu mafam maduragi tholai mahakna mafam maduragi tholakpa matamda gunda sing aduri sawningman khiduna isa ithangda sijara sira khangdi haiduna makoina makokta nawai namjaduna leiki Tanjadu Tonyna makoibu kawi nupa phangli haidun hare karino haiduna makhochu ngakladuna Tony gi manakta changchilapa matamdadi Tony nupa phangi haidun hare kadai nupa adudi haiduna hangpa matamda Tonyna mingselda masagi tariba mami dubu uraduna masigi nupa asi chapchare masina khwari phare masi wona thiu haidun hare wahiduta matamda gunda singadudi yamna ngakpa haibdu waiki Tony su mafam adudagi aidil hongbusi yarabani haiduna mahaki mingseldugi mami duda hailamduna baba chatki Madawuda gunda masam sangba dudi I kaman kiduna Minshenjida thugaraga loire hadna minsheladu thugaraga chongthrokpa matamdadi makoigi boss adu nupi kyamarun purduna lapugi tanjadra mahaksu mahaki mamangda hek chongchiloba bukawi Madawudu matamda makoigi boss aduna nangla tawipsa karino haduna thina chere tanjadra mafam adura Tony su changchalai Tony bu uruba matamda mahaki boss aduna nangla tawriba thaba asi yamna fai Haujiti ID international don loirabani Don kyamarun kusu sanga tawre Maramadura nangna pamli bisi karino amatadi hayo haiduna Tony da hangi Madura boss nangna bu pamsari badu thung taragadi aigidi apianba oirabani haiduna hare Wali du sana Tony ki phone amlai ai wali inda sanrugi haiduna Tony suma pamadri thole Tony ni hek thoki batan jaduda JP na masa mathana khanjari basi aina GB bu hat kiba matamda aigi status asi asu yamna wang taragadi aina Tony bu har pataragadi aigi status asi kyang wangani haiduna phataba wakal tawa hore Somla kandali phone torokliba si Rakeshna toroklibani maramaduna phone adu pakapa matamda Rakeshna nanga iga yam thuna unadaba yaru haidun hare Rakesh ki wahai adu taba matamda Tony su phare adu taragadi unarasi haiduna makhoyani kana laitaba mafam amada unaba lai mafam madura Tony su Rakesh pu ngaiduna lerami Rakesh karide kumtharaktuna Tony ki manakta chungchalai adu hare nangna pamli basa karino Niharika ki punchidagi kari tarogadi chatkani nang madagi Tonyna aina niba kudimo loina pigadra haidun hare Wahiduta matamda Rakesh hoi pi haidun hare Madura Tonyna nangi thawai pami haidun hare Madura Rakesh yamna sawrai Rakesh na sawbagi mawngadu ubu matamda Tonyna amu phagi gong thoroktuna aina pamadi Niharika ni Niharika asi nangi thawai na hakki batai haidun hare Madura Rakesh na adu taragadi nanga maga marup sanari batuna karigi Madura Tonyna nusidaba matamdadi misu oida padaba yamna nganglai maram madura isu khara ngangli bani kaino Madagi Rakesh na hare Nang yamna thuna Niharika ki punsidagi sat khorchalo natragadi nathi ama saroi wahiduta matamda Tonyna yamna lemna hare akoi gomba gunda macha amagidi Niharika haibasidi manglan gombani masigi manglan asibu thungjaba taragadi ekhoidi laibak yamna phaba haibado oiribani nang oina mahaki punsidagi chatko karigomba nangna oina chatta taragadi natai charu haidun hare Madura Rakeshna nangi si wai ki heliba adura ai punsida nupi kyamarum lai tawadabu Niharika asidi aina khwairigi pamba haibthwe Maramadura aina mahapo aingonda nuksiraknabagi damakta lupa karo yankai tingkibani aina pamli base mahaka aiga mudang leminaba aduni madagri Tonyna sawatuna hare nangise ai kanano haibase khangdra malene Mumbai gine gali amata heta chalu kasu kaide mafam madura Tony haibase kanano haibase hangso haidun hare nang hoji toripa gunda gi thabak singa sidi aina angang origi matamda yamna toromba thabani Maramadura Niharika ki punsidagi yamna thuna chatko natta taragadi natai ama charoi madagidi Rakesh su yamna pongna mu hare Nana ngang sakjari batu karino ayasi kanano khanglaba ayase mafia gane ngalita chanminariba misagamane mafia gi Irfan bai hare banu padu aiga thabak tomindriba misagni karigumba aina nange matangda mangona phone amdang tawba matamda nang karamna mafam masira legani adum sirada bani haiduna hare wahiduta matamda Tonyna mu hare nana ngang sakjari basidi traffic harbalda aramada ngangada thabakni ai adugi khangnabani ai adagi khangnabani haibado Kasulitaba napi magi matangda nana mafia pusalesina kamai torino haiduna hangi wahiduta matamda sona kandari Rakesh sawbuna loiki madagidi Rakesh na sawaduna hare karigumba mahapu aina phangnaba taragadi nakhoi animak aina loina hatkani haiduna hare wahidu somla kandadi
Tonina Niharika Tariba Gimo at Uva Fangi. Madagi Mafama Duda Niharika su Saudun Tole. Madu Tonina Rakesa Equinisi Park Hadun Hare. Rakesu Niharika Tolopimo at Uva Matamda Matayan Sazaki. Madiri Niharika Tolotuna Nang Aibu Amuhana Kanbire. Nang Thagatchari Hamduna Mahaksu Mapama Dragisatke, Matodu Matamda, Rakesian Ngaki, Madu Toli Basakarino Hadun Hamatamda, Nang Aibu Mapamasi Unasi Haduna Kobani Adobo, Aina Mahapo Mo, Mapamasi Unasi Haduna Kokibani. Aina Sadi Gali was singing to Mangwanda, Oidavang Dribani Haduna Mangwana Wame Labani Aduga, Mapamasi the Mahapo, Ivan in Nangari Basi Tahalibani Hadun Hare. Rakesti Tonina Tori with Hawksing at the Uhumatamda, Yam Tining up behind the Waki, Tabuta Tony Day. Aina Tawibamong si Naidra Handra Mapamadri Chatke. Niaraka Sumam the Halapamatamda, Mahagna, Nusizari Punapaduna Aduna Tarongani Haiduna Kalubumatam the day, Market Hamoy the day, Chalk Pahabdoiki, Yamlingham Makte, Sin number the Naquina, Irfan Bayamusung Market Madabo, in the other Lapagimong si Equin overfangi. Sin number the Niharika Musung Chetra, the Wakalian and Whitena, Mang Mangdura Levi, Tanjaduda, Mapamadru Tony Chanchile, Kadarin Aquina Matayan Sarisina Haidun Hare. Wakalian Manuaiti Haduna Chitran Hare, Madluto Nina Chetra Don Selaga, Awabi Mambi Nangdi, Adam Awabi Hoiduna, Adam Leta Bahadun Hare, Wahiduta, Matan Sona Kandadi, Tetra, the Shawniman Kiduna, and Kaleva Sakarino. Tetra Tony the Hare, Aina di, no Shiba the Mitribumi book up in the Tene, Tobudavo, Tony the Mo Chetra Don Selaga Hare, Mahakimatwai, the Bukambira Club Matunda, Matanda Pakap the Kapsabasibo, Angapatolona Trahadun Hare. Nahoshi de Marusanabi Minatini Hadra Makatare, Madurigi Chetra Tolotuna. Nanabu Pavaka Tarogene, Midi Marubo Taragadi, Club Tukasatana, Disco Tukasatana Party and Matawi. Towa Wundanga di Mapam Amata da Quibidi Haduna, Niharikana Yam Harawi Mo the Hare, Matawu the Gidi Makoso, Party to with about the club to Chatke. Sinama the Naquina, Irfan Bayamusung Mapam Madra Lariba, Foreigner Karaga, Makoi Dil Tonovi Matasi Wafangi, Makoin Dil Tonariba says smuggling Tona with the Montani Kuchukulai drug Asina Chimpakayabuni, possession at the worst smuggling to Wumatamda, Samudrigilami the Chanaba, possession at the Porta Pore, Port Yorkumatamda, of a Matuda comedy Kundasing at the Latuna, possession at the Gari to the Lot Toki. Nobody Tony so Matandala Patanja to the Niharikana among the phone Amatabre. Pond the Bakalabumatam Niharikana, Aiganago Wariam Tanshani Hadun Hare, Kariwari no Haduna Niharika the Hangamatamda. I see me am tin Mapam the Lerma Taragasu, Itanda, me can after later when he had a Kali, Tawada would now wake Teneruba day. How did you Wakalona say a home Mamala e? I know Puchi Chopalaminani, I know she haduna, Tonida, Niharikan Harapo, the Dagidi, Niharika Fona, the Tonina Kotatke, Tanjal to the Rakisna, Mahakimi, Tazalatuna, Tony the Manning the Gate to Hole, Tony Gian Manke, Makwena, Tony Pubaya Poke. Senama the Ifan Bina, the link to Homatamda, Mahaki possession ado. Vizag the Gito Club, Polum the Sakrabani Hadun Hare, Polum the Puduna Chalibas and a comedy team with the Puduna Chalibani, the same Herbamatam Makoso, a Jubaiga Tabakto winning Bakangu Maktani. Comedy gangs the Gangu Sangatuna, Tony Buso Hanning Mini Maramaduna, Rakeska Makoiga, Punchin Geduna, Tony Buhana with the plant okay, Mafam Madura, Tony Bupuya Papoke, none Ifan Pagimata, the Yamla Naticha, the Wangan Kibatai, Paria Targati, Nambu Ifan Pagimana, the Purani Haduna, Ifan Pagimana, the Pudunai. Somlakandana, Niharika, Tony the Fonta Womatamda, Tony the Pona the Pakata Patagi, Niharika Suyana Matasaba Havado Malta won Lapam Kangide, Yamla Wana Lane K. Madi Rakesam Mahakiti Madonna, Tony Bu Ifan Manata Pore, Ifan Manata Purpomatam Tonina, Mahakimanata Sincheladna, Kuram Jadi Hadun Hare, Aduga Aina Ajuvani Hadun Hare, Wahiduta Matam the Ifan by Yamna Sauke, Maduragi, Tony Hare, Sopa the Famlaganana Ifan by Niharaga Hete Ifan by Wakadra. Anduna Isu Ajubai Haidunare, the same Habimatam the Tonina Ifan Sivo, Ifan Haiduna Tazadavani. Madi the Mafamada Ifan me Machaltuna, Tony the Kutare, Mother Ifan Mahabu Kamke, Ifan Langina Yam Lane and the Minkarika we hadn't hung Tonika we hadn't had Asugam missing a second Nangalan Laduribani Haduna Lakibanine. Nangi confidence that the Anivita Haduna Ifan Hare. Madrugi Ifan by the Toninian Usita Usita Harapatagi, Ifan so sounding Mankiduna, Tony Gimanat Sankelotuna, Tony the Kutaba Hore, Mahalan Wiputoltuna, Tony the Kafka Womatamda, no way do, Atobami the Kafke, Madagi Tony Bukalanaba, Crane Yikochi Eduda, Mahapo, Yanseladuna Hatoke, Matodu, Mamadam the Mapamadu missing under the Ingapana Kam 10K, Makojo Tony the Detectorate, with the Mapamadu Senselaklipa Gundasingado, Tony the Makada Langtake. Tony so far to the Pamladun Hare. I know a promise in Lakibasi, Toinki, Irfan Buhana with the Mutalakibani, Rakisi Kongoli Reduna, Mapomas Lakibani,
ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯔꯐꯥꯟꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯥꯁꯃꯤꯔꯗ ꯍꯥꯠꯄ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯠꯄ ꯐꯪꯈꯤꯗꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯔꯐꯥꯟꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯣꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ 이르ꯐꯥꯟꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯑꯩꯅ 이르ꯐꯥꯟꯕꯨ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯠꯄ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯥꯗꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯔꯥꯀꯦꯁꯄꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯟꯅꯍꯧꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯧꯔꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯅꯍꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯂꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯇꯣꯅꯤꯗ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯇꯣꯅꯤꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯈꯨꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯀꯥꯞꯅꯩ ꯇꯣꯅꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧ ꯆꯦꯟꯅꯈꯤ ꯇꯣꯅꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯀꯥꯞꯂꯗꯨꯅ ꯐꯣꯔꯦꯟꯅꯔ ꯒꯨꯟꯗꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯝ ꯃꯆꯨ ꯁꯪꯕ ꯀꯣꯃꯤꯗꯤ ꯒꯨꯟꯗꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯇꯣꯅꯤꯅ ꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯔꯣꯟ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯦ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯊꯪ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯝꯇꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯔꯥꯀꯦꯁꯄꯨꯁꯨ ꯊꯣꯝꯇꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡꯅ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯥꯔꯛ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯐꯪꯈꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ 이르ꯐꯥꯟꯒꯤ ꯗꯦꯗ ꯕꯣꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯈꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ 이르ꯐꯥꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯏꯟꯇꯔꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯗꯣꯟ ꯑꯖꯨꯚꯥꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯑꯖꯨꯚꯥꯏꯗꯤ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯣꯂꯤꯗꯦ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯤꯆ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯅ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯁꯨ ꯇꯣꯅꯤꯅ ꯐꯣꯟ ꯄꯥꯏꯗꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯈꯤ ꯇꯤꯚꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯁꯤꯡꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ 이르ꯐꯥꯟ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯁꯥ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯂꯣꯏꯅꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯒꯨꯟꯗꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ 이르ꯐꯥꯟ ꯕꯥꯏ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ 이르ꯐꯥꯟꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯈꯪ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯃꯤꯗꯤ ꯒꯨꯟꯗꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯁꯝ ꯁꯪꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯏ ꯄꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯈꯤꯗꯦ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯅ 이르ꯐꯥꯟ ꯕꯥꯏ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯑꯖꯨꯚꯥꯏꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯝꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯈꯤ ꯇꯝꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯗꯨ ꯁꯤꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯈꯤ ꯑꯖꯨꯚꯥꯏꯁꯨ ꯍꯣꯂꯤꯗꯦ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯤꯆꯇ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ 이르ꯐꯥꯟ ꯕꯥꯏ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯄꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯑꯖꯨꯚꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯃꯑꯣꯡ ꯍꯥꯗꯕꯤꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯁꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ 이르ꯐꯥꯟ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯈꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯊꯪ ꯁꯨꯝ ꯍꯪꯉꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯈꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯖꯤꯅꯦꯁ ꯗꯤꯜ ꯇꯧꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯣꯔꯦꯟꯅꯔ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯃꯒ꯭ꯂꯤꯡ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯗꯤꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯅꯩ ꯇꯧꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ 이르ꯐꯥꯟ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯖꯨꯚꯥꯏꯗ ꯍꯪꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯖꯨꯚꯥꯏꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯃꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯅ ꯁꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯠꯄ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯩ ꯂꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯁꯤꯗ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯊꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯗꯤ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯁꯨ ꯇꯣꯅꯤꯅ ꯐꯣꯟ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯊꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯪꯉꯒ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯣꯅꯤꯗꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯏꯁꯩ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯅꯤꯛꯊꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯣꯅꯤꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯁꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯣꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯣꯟ ꯀꯛꯊꯠꯂꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯃꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯇꯣꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯅꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯪ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯅꯤꯁꯨ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯦꯚꯣꯏꯗ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯔꯦꯝꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯒ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯈꯤꯁꯤꯔꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕꯕꯨ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯔꯦꯝꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯣꯜ ꯑꯦꯖ ꯍꯣꯝꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯔꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯪꯅ ꯔꯥꯀꯦꯁꯀ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯪꯉꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤꯅꯦ ꯔꯥꯀꯦꯁ ꯇꯧꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯣꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯁꯨꯇꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯅ ꯇꯣꯅꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯔꯥꯀꯦꯁꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯈꯟꯈꯤꯗꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯗꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤꯔꯥ ꯁꯤꯟꯊꯔꯗꯨꯅ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯈꯛꯇꯪ ꯎꯗꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤ ꯃꯥꯡꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯟꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃ ꯍꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯛꯎ
Niharikagi tawriba matawda upa matamda Tony wakhal yamna nungaikide maha karimta khumam khangide madigi Niharikana chencheladuna Tony bu cheche konchinjakhi amasung nangi tumi leibagi mawng asina aigi thawai laukidore Tony karigumamtadi hayudana haiduna hare nangai bu thadoktuna kaidonungda chatloi haiduna wasau haiduna Niharikana Tony da hare tawdabu Tony su mahaki miying amaga loinana ayana bu pusigi thadoi haiduna hare sinnamadana aikoina masam sangba gunda aduna mahana haningliba singadu Mana karigumba chi amada iraduna mahaki boss adugi manakta poduna lai tawdabu boss aduna paage tawu matamda chi adudi mahati larik pawa thokta misak orambana mahana iriba singadu karino habisi khangdabadagi mahaki masam sangliba gunda adura khopana thajanki taptana phudaki tanjadu Tony lai mahana mafam adura complaint tawbalakliba siri Tony gi maramna tawbalakpani tawdabu mafam aduda Tony lakpai mawngda ubu matamda mahati mathayam saki yamna ki matawudagi Tony da Mahana Pudu Lagli Bachi, Kanagumam Matangani, Maramadra 80 Pav Toktre, Nangam the Paw Haduna Zero, Tony the Pishanke, Tony the Zero Palhumatamda Mahati, Yamangaki, Onina Mo Mangono Selaga, Nandi Masi Wapamasing, Sadiki Hydoctri Brahadangi, Karino Hanging Sayadra Boss and Hango Matamda, Irpana Musumaki, Miguel Wenana, Mantri, Emerson, Mantri Masadu, Kanan, Hali Habding Matanga, Sigi CS, the Iribani Hadun Hare. Alu Taragati Kanan Halibano Hadun Hangomatamda, Aina Halibani Haduna, Yamukom Hydore. Matawudura masam sangwana padri yamna ngakhi nang phagi tawkono hadana boss aduna hare matawududagi Tony na babachang cheladuna aina makhoi sing asibu hatoklaba matungda paisa sing asi mafam asira losinduna thamlibani haduna jaga amadagi paisa myam ching thore matawudu matamda makhoigi gangster sing aduri ngakpana loikhi karigidauta halibano haduna boss aduna hangu matamda karigumba aina mahapu hata bataragadi nangna dona chawwa makaram na oyini haduna hare Wahiduda matamda somna kandadi boss adudi yamna harauki madara boss aduna hare Masi wapam sing asidi nang karam na khangliba aidi nang wana mahapu halu so haikide madura Tony na hare nang na hadu taragasu jibi du aina halibududi karino haisibu jibi du aina hapana tabrani haidun hare numit adura nang na di somna dagi batana manamba khatani adu aina mahapu nomaina kaptuna somna kanigi halibani haidun hare madi gunda aduna adu taragadi masi bomna ma sikargida mutta tawribano haiduna yamna ngakna hapami kobaduda Tony na mapira cheladuna nangbu aina kwali chawbodo na mo ohenba pambagini haidun hare Madagi Gunda Manhange, Foreign Irpando with the Hale to Taragadi, Mantri Musumachana Paduna Karikida to Haliba, while Lutam Tonina, Irpan Sikimatam the Mantri, the Wakalian no Ire, Mahak Tawayan no Itabi Mong and the Umatam no Ita that had peak in the Idun Hare. Madigunda Singaduna Karino Mahagasi, Kibagi mi Pui Aduga, no Itragan mi Harpagi Mong, Sibukarino Hydrangac to Lake. Madi boss and me could immerse was so much on the Hatoki Pataragadi, Kanam to the Hoktabatari. Aduga masi nangna aigida mukta tawribani habasi police aduna khangba taragadi aibu yam tamtina phubirani haiduna hare madu Tonina yamna kaimta leite vidare kariguma boss nangna mahabu kiba taragadi ai mahabu hatke ai loina phana bachinge haiduna mahasu paisa yam yawrba begadu puaduna mafam maduragi chatke tanjadru mafam maduda masamasu sangba gunda thole tanjadru mafam madura mahana hare tasin harba matanda boss aduna mahabu phukiba amasung ngakpadagi mahaki marolado amu tholakhibani mahana hare Nangasi am singwa mini maramaduna ai sinangi satra bo hembiro nambu harpa kanamtana ngamoi tanjadru mafam madura ajuba show Hyderabad thongke police aduna mantri dugi mayamda laktuna investigation tawba matamda makoi khana chinaba makoi gi nungaine daba mi kanamta leitabani haiduna magi ne piduna di hajai tawbudabu makoi sidi mafia ga samnaribani habasimdi makoi imung manungna khangdabani na yam lemna yam chamna harakpani madrugi di gangster mayam meeting tawduna lei mafam madura comedy gi boss adu sulai Aho madura wai sanari basingasi ajubai manawna pasi kanana hatpano habisigi matanda wai sanaduna lei makoina wai sanari basi ajubai ngalita phone tawtuna akoida mahaki manawna pasi kanana halibano haiduna hangi maramadura khochu pakhum pina ba upali tabani na mahaki phone lakadra haiduna pakat mankiduna phone tawbo khutimak amata paidra bani haiduna hare aho madura gunda mana ajubai na phawa miha pasi kanano habisi khangde aduga akoina karamna khangani haiduna hare tanjandra mafam madura ajubai laktuna Makwai Makuta no win kapa hore, Agi no Pasicana Halibano Hadan Hangi, Tawutabo Mapama Dula Mikaranadi, Kangdi Harakpatagi, Makwai Makuta no win kauki. Maramudura Mapam Dula missing at the Wang Angani have a power kiki. Ajubai Hare, I know Mapama Lakumatam, the Agi no Pagi mi had Pasicana no Hadan Hangumatamda, Kangdi Habasina, Agi Nakonga Sichinga ye by Dowere, Numikunisure Agi no Pagi mi had Pasicana no Habasi Kango Bangamdi. Kangdi habang atangai maramadra masigi wapamase yamuhana talingde maramadra agi no pabu kana hali hadra mahana wapamadra hangbu matamda wapamadra leba missing adri kibra thakthangni nakhe madida jubanare toli bathawdo sikya warnate maramadra
ꯃꯁꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯖꯨꯕꯥꯏ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯟꯚꯦꯁꯇꯤꯒꯦꯁꯟ ꯇꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯕꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ 10ꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯗꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯍꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯥꯀꯦꯁꯀ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯊꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ 10ꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯔꯥꯀꯦꯁꯀ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯅꯤꯡꯉꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯣꯅꯤ ꯀꯧꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯨꯝꯕꯥꯏꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯍꯟꯈꯤꯕ ꯂꯦꯞꯇꯣꯞꯇ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯏ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯈꯤ ꯁꯤꯟ ꯑꯃꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯅꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯇꯣꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯪꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯅꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯕ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯦꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯇꯣꯅꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯕ ꯃꯟꯗꯤꯔ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯗꯤ ꯃꯟꯗꯤꯔꯗꯗꯤ ꯇꯣꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯒ ꯆꯦꯇ꯭ꯔꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯀꯣꯃꯦꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯒꯦꯡꯁꯇꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯇꯣꯅꯤꯅ ꯑꯖꯨꯕꯥꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯏꯔꯐꯥꯟꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯏꯟꯚꯦꯁꯇꯤꯒꯦꯁꯟ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯣꯅꯤ ꯐꯥꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯐꯥꯈꯤꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯥꯍꯟꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯄꯟꯗꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯃꯔꯤ ꯌꯦꯡꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯃꯔꯤ ꯌꯦꯡꯍꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯑꯩꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯧꯔꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯃꯔꯤ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯣꯅꯤꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯃꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯥꯎꯔꯅꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯌꯦꯡꯍꯟꯒꯦ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯕ ꯇꯛꯄ ꯍꯦꯟꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯇꯣꯅꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯟꯗꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯌꯦꯡꯍꯟꯈꯤ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯌꯦꯡꯍꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯟꯗꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯃꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯆꯝꯕ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯃꯔꯤ ꯑꯣꯏꯗꯦꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯕ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯃꯔꯤ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯀꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯈꯔ ꯀꯠꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯥꯎꯟ ꯀꯣꯏꯔꯨꯔꯣ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯗꯥꯎ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯥꯈꯩ ꯊꯤꯡꯒꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯛꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯗꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯩꯒꯤ ꯀꯨꯟꯗ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯗꯨꯅ ꯔꯥꯎꯟ ꯀꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯣꯅꯤꯕꯨ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯀꯣꯃꯦꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯒꯦꯡꯁꯇꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯤꯃꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯕꯦꯒꯔꯁꯤꯡꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯠꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯣꯅꯤꯕꯨ ꯎꯈꯤ ꯇꯣꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯣꯅꯤꯕꯨ ꯐꯥꯔꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯂꯣꯏꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯍꯜꯂꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯨꯚꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥ ꯍꯤꯡꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯋꯥ ꯑꯃꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯅꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯈꯤ ꯇꯣꯅꯤꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯒꯦꯡꯁꯇꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯜꯂꯗꯨꯅ ꯒꯦꯡꯁꯇꯔ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯥꯞꯄꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯇ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯇꯣꯅꯤꯕꯨ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯦꯇ꯭ꯔꯥꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯏꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯅꯤꯅ ꯆꯦꯇ꯭ꯔꯥꯕꯨ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯦꯇ꯭ꯔꯥꯁꯨ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯌꯧꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯦꯟꯐꯝ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯣꯅꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯆꯦꯇ꯭ꯔꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯈꯪꯉꯕꯅꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯐꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯅ ꯈꯪꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀ꯭ꯔꯤꯃꯤꯅꯦꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯐꯇ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯇꯣꯅꯤꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯗꯅꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯉꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯗꯤ ꯆꯦꯇ꯭ꯔꯥꯗꯤ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯈꯪꯉꯝꯃꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯇꯣꯅꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯀ꯭ꯔꯤꯃꯤꯅꯦꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯕꯥꯁꯤ ꯃꯤꯕꯨ ꯐꯨꯔꯗꯨꯅ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯊꯧꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯐꯨꯔꯗꯨꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅꯕ ꯇꯧꯏ
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯒꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕꯒꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯈꯤꯗꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯣꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯄꯣꯔꯛꯏ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯂꯦꯛꯀꯠꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯂꯦꯛꯀꯠꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯅꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ICUꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯁꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯂꯩꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯔꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯥꯄꯜ ꯇꯧꯖꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯏꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯁꯤꯕꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯈꯤꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯐꯕ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯤꯈꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯇꯧꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯨꯝꯕ ꯒꯨꯟꯗꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯑꯩꯗꯧꯅ ꯖꯦꯔꯣ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯁꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯖꯦꯔꯣꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯕꯨ ꯖꯦꯔꯣꯗꯒꯤ ꯍꯦꯔꯣ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯨ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯔꯣ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯨ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯣꯡꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯪ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯀꯥꯟꯗꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯣꯏ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯕꯕꯥ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯇꯣꯅꯤꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯑꯣꯔꯣ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯦꯇ꯭ꯔꯥꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯇꯥꯁꯣꯟꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯤꯊꯣꯔꯛꯏ ꯁꯤꯟ ꯑꯃꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ ꯍꯥꯏ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯅꯝꯃꯗ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ USꯗ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯐꯣꯔꯁ ꯇꯧꯗꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯋꯥꯁꯛꯍꯟꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃꯟꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯕꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯈꯤ ꯕꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩꯒ ꯄꯩꯁꯥꯒ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯈꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯥꯔꯀꯦꯇꯤꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯣꯡꯃꯩꯒꯤ ꯗꯔꯀꯥꯔꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯗꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯟꯗꯔꯀꯣꯚꯔ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯁꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯣꯁ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯣꯁ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯟꯗꯔꯀꯣꯚꯔ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯖꯨꯕꯥꯏꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯊꯤꯖꯤꯜꯂꯤꯕ ꯈꯣꯠꯆꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯟ ꯐꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯧꯒꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩ ꯇ꯭ꯔꯦꯇꯔ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯁꯤꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯣꯠ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯥꯏꯗꯦꯟꯇꯤꯇꯤ ꯄꯤꯕꯤꯔꯣ ꯑꯩ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯪ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯨꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯃꯥꯡꯉꯣꯏ ꯑꯖꯨꯕꯥꯏꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯚꯤꯗꯦꯟꯁꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯥꯏꯜ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯅꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯥꯔꯗ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯤꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯨꯔꯌꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯖꯨꯕꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯁꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯕꯤꯖꯤꯅꯦꯁꯃꯦꯟꯁꯤꯡ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯐꯥꯏꯜ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯑꯃꯇ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯄꯨꯡ 20ꯗ ꯉꯥꯏꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯗꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯗꯤ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯗ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯈꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯑꯖꯨꯕꯥꯏꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯚꯤꯗꯦꯟꯁꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯗꯨꯅ ꯏꯚꯤꯗꯦꯟꯁꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯖꯨꯕꯥꯏꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯏ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯑꯖꯨꯕꯥꯏꯅꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯡꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯗꯕꯜ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯔꯌꯥꯕꯨ ꯇꯥꯛꯊꯣꯛꯈꯤ
Somna kanda sinambadana Niharika gi mabung aduna mahaki imung manungsing adabu loina kawarduna mahagasi police officer ni haige tawba mikubaduda mafam madura ajubagi mising lai Irfan amasung mahaki team adu mafam madura laktuna makogi imung manung haibadi Niharika gi manama loina taptana nomaina kapthatuna halai Surya busu nomaina kapthatuna hatke tawbadabu angang ani dumadi Niharika na imung da pusaladuna upu umagi manungda lolanduna thami mafam madura Irfan changchala pumatamda mabung aduna siduna tariba mafam aduna mabung adugi nomai du khuladuna mahana nomai du pangau kapsangki tawbadabu gangster sing aduna nomai kaptharakpa matamda Niharika gi makokta nomai maruma panki Niharika mafam aduna lekthaduna takhi madurigi makoina asum thi hum tawpadagi angang ani upu manungda lotuna leibagi mawng adu uba matamda upu du hangtokpadagi di angang ani du kaptuna lemi makulona aduna hapiganu haduna hare tawbadabu makoina thong adu lonsaladuna thong aduna nomai kapsanbadagi upu adudagi I ororo tare masina haribasi angang ani du siri haibani Niharika gi mayumda tholiba homicide adudagi media gi mi kyamarum amasung police kyamarum su thomjale police aduna di Niharika gi mayamba si terrorist ne haidra lauthore haibadi phataba police aduna mahakpo aranba mithol pikibani mafam aduda Niharika gi body du pudu zarpa matamda Niharika gi mamanabi doctor oiba munati Niharika gi mawng adu uba matamda yamna nungaijakite madudagi mahagna Niharika bu ambulance ta pusalakna baidamata hare Niharika bu ambulance ta pusalakpa matamda mahaki makol adu pere haiduna stretcher adudagi tadura leike madudagi makol adu Niharika gi mamanabi du themu matamda Niharika gi mamanabi duna khul adu hapsangi haiduna khul adu pariba matamdadi mihun khara lembadagi Niharika bu soidana hapikiba tare haiduna kana khangdaba mafam amada mahana doctor kawaduna Niharika bu layang bahore asum tawduna mamanabi duna Niharika bu layang akpadagi Niharika gya lai mahaki imung manungi mising adu loina sikre habagi pawru taba matamda mahak wakal yamna nungaikide Niharika gi makokta nomai maru amati leiribani mamanabi du laktuna pawsing asi mahana Niharika da loina tami nangi imung manungi mising amata khaktana loina hatokre nangi na bunga duna makoina terrorist ni haidro lauthopikre haiduna hare wahairu ta matam Niharika di yamna penda bhaibdo oikhi kariguma nangi treatment asi hospital amda tawbu taragadi nangi thawai se mangba ye haiduna aina tumina poltuna ai khangna chanaba marup sing tawduna nangbo layang khibani haiduna hare masi nangi anawu maponi maramaduna nangi mamang thakki ari bare coaching adu aina loina mangal haiduna hare madai mamana biduna hare nangbu hinge haitaragasu nangi health condition asidi yamna fataba haibdo oire haiduna hare wailu ta matamna Niharika na kaidawre haiduna hangi maduna doctor aduna hare ai nangi marubama oinadi wafamsing asi haifam thoktrabani dabutabu aina wafamsing asi nangi doctor ama oinadi hairage haiduna hare noi maruma nangi nakong manungda leiriba asi yamna thuna lawthoktaba yaroi adubu noi marusi asamasam thamba taragadi nangi memory si loina mangkhigani haiduna hare wahaidu ta matamda Niharika matha yamna sakhi madagidi Niharika na agi matam kya leiri haiduna hangi madru mamanabi duna nangi matam asi haiba ngamde khudakta sibasu yai aduga yam kuina hingbasu yai haiduna hare wahailu ta matamda Niharika mahaki makul theliba jail ko lokthokuna mahaki mapi maro losaladuna mahak hospital adudagi tholakhi hospital adudagi tholaktuna mahaki mayum mamangda yamna kuina wakal khanduna adumuk phamduna leikhi mamangthaki mahaki punsi edu ningsing duna kaptuna numidang amadagina numidang ama phawba yumadagi mamangda adumuk phamduna leikhi mahakna mayambana thamamba paisasing adu bag amada hapsiladuna mahak thenglaba hing aduda kapna lai mahaki mamangda hanumangi murti chawbuma khinduna lerambagi mawng adu ubu matamda hanumana mahana khulamjaduna hare ma hanumangi mamangda hauna hingna kapkhi madagi Niharika na hare aibu kargidamada kanbikibano aigi imamaktada aigi imung manungbu tumna hapikhrabani makhogi loina aibu hapikhiba yadabra aigi thawai kargidamada kanbiribano haiduna hangi tholiba tholok khudimaki maram amadi adum leibani maram aduna aibu kanbibagi maram asi kargino haiduna hangi hobjikti aibu lambi tapiyo haiduna mahana laidugi mamana kapna asum te thabagi matawduna laidugi makhutagi ising drop ama tarakhi mahaki maraibakta tupla tare tanjadura mafam adura toni sukunda mayam phunaduna leibagi mawng ubu matamda laina sakina pirabani haiduna toni na mahapu mateng pangduribani haiduna mahakso toni gi hongul idra lakpa hawe asum toni su mafam adura gunda kyamarum leibatubu mathandana loina phukhi matawdu ubu matamda mafam adura leiba mising aduri loina ngakhi mafam adura leiba mising adura toni si kanano haiduna mana hangaduna toni gi hongul iraduna toni gi matung asum ilakhi mahal toni gi matung da asum ilappa matawdu ubu matamda toni na mahak mamayong thorakduna nang kanano aigi matung karigidamukti inarakle bana haiduna hangi madura Niharika na aigi thaba mata haiduna hare
ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯐꯨꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯄꯩꯁꯥꯗꯨ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯅ ꯇꯣꯅꯤꯗ ꯄꯤꯁꯟꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯨꯄꯥ ꯀꯔꯣꯔ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯐꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯅ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯣꯅꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯤ ꯐꯨꯕꯗꯤ ꯐꯨꯕꯅꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄꯗꯤ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯗ ꯃꯨꯛꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯇꯣꯅꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯁꯨ ꯇꯣꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯞꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯅꯪꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯄꯤꯒꯦ ꯗꯦꯜꯂꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯐ꯭ꯂꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯌꯣꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯣꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯅꯤꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃꯇ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯇꯣꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯗꯕꯤꯗ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯑꯝꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯣꯅꯤ ꯈꯪꯂꯩ ꯂꯦꯞꯈꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯖꯠ ꯂꯧꯒꯦꯁꯨ ꯂꯧꯖꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯣꯅꯤ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯇꯣꯅꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯝꯗꯥꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯠꯅꯤꯡꯉꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯔꯨ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯀꯥꯎꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯈꯨꯝꯕꯤꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯦꯝꯕ ꯊꯥꯈꯤꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯣꯅꯤꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯛꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯔꯨꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯦꯃꯣꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯑꯁꯤ ꯅꯪ ꯈꯨꯝꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯇꯣꯅꯤꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯝꯂꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯗ ꯋꯥꯁꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯣꯅꯤꯅ ꯒꯨꯟꯗꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯗ ꯎꯠꯈꯤ ꯐꯣꯇꯣꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯏꯔꯐꯥꯟꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯕꯨ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯏꯔꯐꯥꯟꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯈꯤ ꯏꯔꯐꯥꯟꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯥꯁꯃꯤꯔꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯑꯩꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯨꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯥꯗ ꯇꯝꯅ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯥꯗ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯔꯥꯀꯦꯁ ꯑꯁꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯗꯨꯒ ꯂꯧꯇꯨꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯖꯨꯚꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯔꯥꯀꯦꯁꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯔꯥꯀꯦꯁꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯆꯤꯇ꯭ꯔꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯁꯄꯣꯔꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯆꯤꯇ꯭ꯔꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯆꯤꯇ꯭ꯔꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯪ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯝ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯥꯁꯃꯤꯔꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯗꯕꯅꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯔꯦ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯁꯤꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯖꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯈꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯃꯤꯁꯤ ꯇꯥꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯒꯤꯗꯤ ꯑꯀꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯗꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯕꯣꯔꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯝ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯅꯤꯅ ꯆꯦꯇ꯭ꯔꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯦꯇ꯭ꯔꯥꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯆꯦꯇ꯭ꯔꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯍꯤꯔꯣ ꯑꯃꯅꯤ ꯅꯪꯒ ꯃꯥꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯒ ꯃꯥꯒ ꯊꯨꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯇ꯭ꯔꯥꯅ ꯇꯣꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯅ ꯗꯥꯎ ꯌꯥꯗꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯣꯟ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯏ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯐꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯑꯖꯨꯚꯥꯏꯒꯤꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯖꯨꯚꯥꯏꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ
Maramadura Mahapu Atopa Government Hospital the Pudra Chalo Hadunare, Madurigi Niharikana ambulance Kotuna, Police Adu, Mapam Madurigi Pudra Zatki, Tanjadra Tonisu Mapam Maduralai, Police official the Pudra Chakri Haduna, Mapam Maduralai missing Adun Harakpatagidi, Tonisu Gari to Tanare, Asumasum Gari Tanarakpatagidi, Gari Dugi Mama, Tonina Tatkituna, ambulance to Kamataki, Maduragi Somla Kandadi, Tonina Mokogi Chalivalambidu, Tingi Bani Habisikan Patagi, Niharikati, Yamangapun Loikre, Toli what was Yam Angaputo have to Suere, Madame Niharikana Kanabu Honda Cheribum Misagasi, Mahaki, Imung Manungo, Luina Harp the Chendribum Misagni, Tabuda Wuni Harikadi Mamantaki, Warisanga Duina Kau Krabanina, Mahana Toni Mayutaleki, Adugatoni Tori Vasina, Niharika the Wasakiba Dubu, Tungnabagidamakta, Mahana, Police Adu Harpa Pambani, Madudagi Niharikana Karigumanan Ibunu Shibataragadi, Market Hawaii Kalu Hadun Hare, Maduda Tonina Idimungo the Wasa Ure Hadun Hare, Ayo Wasagadu Kanan Heneluge Haduna, Niharikana Hapomatamda, Wasagaduna Lui Haduna Mahana no Moyedo, ambulance to the cafe, Matodu, the ambulance do Niharikana Thoduna Satke, Asumasum Gari do Tonina Tanrakumatamda, Mahana, ambulance to get home to Kumatamada, no Moyedu Kaptuna, Police Adugi Marabak to no Maruna Panke, Police Adu Sukudak the Shiki. Mapamadu Azubagi missing Sugai thousand Dunalai, Azubagi Mina, Tony Gari do so accident to the Taromaro on the lake, Maduragi Azubagi mi Kumtaratuna, Tony Gariduda, left with the Nomi Cameron Capsale, Toli what Hodu and Niharika, Gan Manduna, Mahati, Adomo Yindu Rejaki, Police official Adugi Asiba Hachanga, comedy whereby gangster singer Gari Mamala Tarakpataki, Makushu Yamna Pakaki, Karito would have no happy Kambangam Kide, Maramaduna. Dead body see hospital Tamamdura Aquai Mapamadri Chain Cressy Hadra Lemnaki. Madurigi Hospital Yokumatamda, Operation of the Bear Rim Hagasi, Mihun Curry Lady Hadina Hospital Kangu to Sohajali, Madurigi Lamanga Ahamba deposit or Aduga Operation or Matunda Lamanga Maga deposit or Hadunare, Pashadu Panbadagidi, Masiki idea Sikana Pirak Hadina Makoi missing a do Pubore. Madurigi Makoso, Mapamadura policing Lapa to Umatamda, Aquaso, Azubagi Marata Changatuna, Azubagi gang the Orsi Hadina Mapamadri Chain K. Madurigi Tonisu Marapavadagi, Mahaki Matwai do Chitrana Kanke, Chitrana Mayunda Puratuna Mahaki treatment Sitoki, Somla Kandadi, Patava Police Amana Ajugi Manatalatuna, Police official Duna Masiki no Pasigi, Madam the Tizam Bachet Kibani, knowing the non Pasikanan Hakim no Habsikangi, Mahaki Maming Sitoni Company, Mumbai the Labagunda Machamani Hadunare, Quai Faski Hambasinda Tenakibagunda Dunasuare, Mawasi any Mumbai, Tiba Humbato Madam the So, Mahaki Maming Sitanaki Hadunare. Madigi Police Tunare, Mark in Usinajaban P. Mapuhana Pata Ragadi, Mahak Masamatanda Lakshani Hadunare, Asum Toduna, Ajubai Amazon Police Coloniana, Makwai, Niharika Mayum the Lai, Niharika the Mayum Madura data with the boom of Madura Chetra Lerame, Niharika Chetra Pontore, Amazon Tony Sipatabamini Hadun Harry, the Wuda Buchetra Nadi, none of Gali Badukaino, none of Tony Gimam the Kang to Kangana, none of Pangan Gangano Hadun Harry, you must the Tuna or Hadun Harry, the Wuda Buni Harika Nadi. Mahal Agi Manga, Mi Camarumbu, Minushi of the Hartley Hadun Hare, Madili Chetranare, Niharakan Taribu Wari Si, Sumratagi Waritan Kaini, what is saying, but Dukarino has a Kangana and a Pangan Gangano Hadun Hare, Nang Yam to the Yumdalo, I quit Hawaii Si Mam which Chansan Malay Hadun Hare, Mahana, me doing among the any lepomatum the Mahal no minute copy, I niggas and Mahak came to Kankitri, Maramudu Nansumang the Gitamale Haduna, Niharikana, Chitra the Hare, Chitra Supon. Madurigi Chitra Mayamda Ajubayam Police Cameron Lai, Madurigi Tonigi Dupi, Tonigi girlfriend Sinang Hadunange, Madura Chitrasu, Mani Haduna, Niarika, Toniga Kamina photo to both table to the Kumtundra Tame, Madiga Jubajang Chelapomatam the deep along the telepa photo to Urubumatamda, Toniga di Niarika photo Kaminari, Masina Takpadi, Margi girlfriend as Masikin P. Sinatra, Adu Nanga Mahapu Kanabu Honari Senakarigi, Adugunupi to the Ayimating Panabu Honari. Mahana Agi missing as you were heartless in a Karigino Hadunare, while you tell them the Chetrana Mahati Karisukang Japani, Maramaduna, Mahanangimating Pangli Hadunare, Madurigi Ajuna, or home singer Sinang and Loina Kampo Taragadi, Nang Haro Hadunare, Maduri Tonica like Hadun Hapomikobadura, I hide away Hadunare, Madura Chetrada, Junahare, Alu Taragadi Nang Shirabamatunda, a single piece in my Hajara Seni Hadunare, or some Todrum Mahana Chetra, no winning Namduna, Chetrabo, no winning Kafki. Tanjadru Mapamadura Niharika Sulai, Niharika Chanchela Pomatamati, Mamma Vidu Sidra Tavi Mong, Umatam the Wakayana no Akide, Mayana Kapki, Maduri de Jubanere, Napigani, I did Mahasinang Marum Navisi Kamudre, Tawuda boy when Mapamasi Lapi Madam D, Mangon the Tony information currently had no Mapam Sida Kwe Hangula Kibani,
ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯇꯣꯅꯤꯅ ꯉꯟꯇꯥ ꯂꯥꯛꯑꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯨꯝꯕꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯒꯨꯟꯗꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯤ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯩꯁꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯤ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝꯁꯨ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯅ ꯇꯣꯅꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯇꯥꯛꯊꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯒꯅꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯣꯅꯤꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯦꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯇꯣꯅꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯅꯤꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯨꯄꯥ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯖꯨꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯀꯔꯣꯔ ꯑꯃ ꯄꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯗꯤ ꯀꯣꯃꯦꯗꯤ ꯒꯦꯡꯁꯇꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯄꯜꯂꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯖꯨꯕꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯍꯥꯏꯔꯛꯎ ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯣꯔ 100 ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯀꯔꯣꯔ 100 ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨ ꯄꯤꯒꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯇꯣꯅꯤꯅꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯀꯔꯣꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯡꯉꯥꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨ ꯑꯖꯨꯕꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯅꯈꯣꯡ ꯅꯈꯨꯠꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯙꯝꯀꯤ ꯄꯤꯕꯒꯁꯨ ꯁꯥꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯤ ꯑꯁꯨꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯨꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯀꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯅꯃꯥꯔ ꯅꯄꯥꯔ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯖꯕꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯣꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨ ꯈꯪꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥ ꯂꯧꯔꯨꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯇꯣꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯣꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯤꯡꯉꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯇꯣꯅꯤꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯧꯀ꯭ꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯤꯜꯗꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯒꯨꯟꯗꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯖꯨꯒꯤ ꯒꯨꯟꯗꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯔꯛꯏ ꯐꯨꯕ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝꯁꯨ ꯐꯨꯕ ꯌꯥꯎꯔꯛꯏ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯁꯨ ꯑꯖꯨꯒꯤ ꯀꯦꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯖꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯧꯔꯨꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯊꯣꯡꯅ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯖꯨꯚꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯔꯦꯝꯅꯗꯨꯅ ꯇꯣꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯛꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯣꯅꯤꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯗ ꯇꯣꯅꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯖꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯃ ꯄꯤꯈꯤ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯌꯦꯡꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯆꯤꯇ꯭ꯔꯥꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯏ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯖꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯈꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯐ꯭ꯂꯥꯁꯕꯦꯛ ꯑꯃ ꯎꯕ ꯐꯪꯏ ꯃꯁꯤꯗ ꯆꯤꯇ꯭ꯔꯥꯅ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯖꯨꯕꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯅꯤꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯏ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯣꯅꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯇꯣꯅꯤꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯗ ꯑꯖꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯅ ꯃꯦꯃꯣꯔꯤ ꯃꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯏ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯅ ꯆꯤꯇ꯭ꯔꯥꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯖꯨꯕꯥꯏꯕꯨ ꯇꯞ ꯇꯥꯅ ꯐꯨꯈꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯣꯟꯇ꯭ꯔꯦꯛ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯣꯅꯤꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯖꯨꯕꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯅꯤꯅ ꯑꯖꯨꯕꯥꯏꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯣꯄꯤꯡ ꯃꯣꯜ ꯑꯃꯗ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯅ ꯈꯕꯔ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ ꯈꯕꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯕꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯣꯡꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯟꯗꯔ ꯀꯣꯚꯔ ꯑꯦꯖꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯒꯦꯡꯁꯇꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯧꯇꯨꯅꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯕꯗꯅꯥꯝ ꯄꯤꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯣꯡꯉꯛꯏ ꯈꯕꯔ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯣꯅꯤꯗ ꯇꯝꯖꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯅ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯅꯤꯅ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗ ꯇꯥꯛꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯍꯥꯔꯤꯀꯥꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯊꯣꯛꯅꯗꯤ ꯈꯪꯗ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯁꯤꯟ ꯑꯃꯗꯅ ꯀꯣꯃꯦꯗꯤ ꯒꯦꯡꯁꯇꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯖꯨꯕꯥꯏ ꯁꯤꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯖꯨꯕꯥꯏꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯂꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯒꯦꯡꯁꯇꯔ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯅꯤꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯒꯦꯡꯁꯇꯔ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯅꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯀꯣꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯆꯨ ꯁꯪꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯡꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯣꯁ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯗꯤ ꯇꯣꯅꯤꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤ ꯐꯨꯕ ꯍꯧꯔꯒꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ
ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯤꯔꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯨꯚꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝꯇꯪ ꯍꯪꯖꯒꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯨꯚꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯡꯕꯅꯤꯅ ꯄꯥꯔꯠ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯆꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯚꯤ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯊꯥꯒꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯩ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯤꯇꯪ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯇꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯐꯤꯂꯝꯁꯤ ꯐꯨꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯤꯅꯤꯠ 50 ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯄꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯁꯝꯖꯜꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯤꯗ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯄꯥꯔꯠ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯄꯥꯔꯠ ꯑꯅꯤꯁꯤꯁꯨ ꯁꯥꯡꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯄ ꯑꯃ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯎꯁꯥꯔꯥꯚꯦꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯨꯚꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛꯇꯔꯅ ꯁꯨꯔꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯔꯦꯗꯤꯅ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯡ 3 ꯑꯣꯛꯇꯣꯕꯔꯒꯤ 2011ꯗ ꯐꯣꯡꯈꯤ ꯃꯨꯚꯤꯁꯤꯗ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯥꯡꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯖꯨꯅꯤꯌꯔ NTR ꯇꯃꯟꯅꯥ ꯚꯥꯇꯤꯌꯥ ꯄ꯭ꯔꯀꯥꯁ ꯔꯥꯖ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕꯅꯤ ꯃꯨꯚꯤꯁꯤꯒꯤ IMDb ꯔꯦꯇꯤꯡꯅ 6.5 ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯒꯨꯒꯜ ꯌꯨꯖꯔꯁꯤꯡꯅ 84% ꯂꯥꯏꯛ ꯄꯤꯈꯤ ꯕꯣꯛꯁ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯀꯂꯦꯛꯁꯟꯅ 57 ꯀꯔꯣꯔꯁꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯪꯂꯩ ꯔꯤꯚ꯭ꯌꯨꯕꯨ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯡ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯅꯧꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯛꯀꯦ ꯃꯗꯨꯇꯪꯗꯤ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ